Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin iti naragsak na bendisyon nga aldaw. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasayaat a kasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intaikan biag ita, ket nagapu kanipagayam tayo nga Edson, manipod Cordon, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Edson. Sakbay a nagkalaysa kami kani Cherry, inkarik kenkwana ajak tupolos pagtrabahuan. Inkarik kenkwana asyak ti agbirok wenno mangged para iti pamilyami, gaputa syakket nga rod ti lalaki ken makuna a padre di pamilya. Isu na laeng tapanagriknak ket jak na tungpal dayta akarik kenkwana. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Ayan nga tan ni Edson. Agalas 12 iti parbangon. Ngum aging gaita, awan pailaan. Napnapanan na nga tan. Sapay di na sungsungbatan dagiti awag kan text ko kan kuana. Ha? Umurti motor tayo di ah. Iso siguro na jay. Uy, nakareng ba gayam tinapintas nga asawa? Anya ngay dayta. Nabarbartag kami, Edson. Saan man? Bakit? Eksakto lang. Kita di kanto pa yun makatakder iti limpyo. Cherry, honey. Anay ko. Anya ka ka di mo pisilin ti pingping ko. Ipatpatag ka na yun ay, Cherry. Dayta ko mati, kanayon na laglag pa, ha? Ala, umay katalabaran ka. Iti kasta makaturog tamatan. Parbangonan. Okay lang, agpuyata kita. Ngamin, jagmatan sumrak iyo opisina yung bigat. Kapota awanan ti trabaho. Awanan trabaho, Cherry. Anya, naikat ka iti trabahong ko nam, Edson? Di ko nakakat bartek mo lang ang idirabi iti panangibagbag ang mga awanin trabaho. Ang ampod no matgayam lakay. Uwan bakit? Anyangin nga rod. Awan mabalin ko. Masakol da ka nang uminti ag layoff iti kumpanya pagtrab-trabahuak. Ngamin, sobra ti trabahador. Ken basit ag sangpet a proyekto ti kumpanya. Ay, Diyos ko. Kasano tayo nga roden, Edson? Sapay ag high schoolan ti inaunang nga anak ta. Di kagdanag bakit? Agbiro kak iti sa bali a pagtrabahuak. Makabiro kak mat siguro adagos. Imposible mat no jak makabirok iti lasod ti makadomingo. Ay nasken lang ang makabiro ka adagos iti trabahom. Ngamin, awan mo't daduma apagin kaman tayo. Kasanon ngay dagiti bills tayo, no saan ka makabirok adagos iti trabahom. Kasanon ti kanan tayo. Relax ka di bakit? Di ka madanagan. Mangarami dak iti pamuspusan. Agkalma ka lang. Okay? Kalma. Siyak ti maka mo. Kabayalak na ito eh. Iso relax ka lang ka di, Cherry. Anya ka nga di bakit? Ay, itay ka ba ya? Balikid ah. Jack na rod makaturog. Apay aya. Agmay sa bulanan nga agbirbiro ka iti trabaho. Ngam aging gaita, awan pay lang ang nabiro kam. Huwag nga rin bakit?
Kasano, kadagiti nga min fresh graduate, ibiribiro kanda. Sa nakas kanya ka lumakayan. Adamat dagiti daduma nag-applyak. Ngam ko na adamat nga overqualified ka no. Tinapod no na, jakon amo teramidak. Anya nga tanong. Noon niya, ituloy mo No siya lang ang trabaho. Iti kasta, may apply ko matinadal ko. Cherry, awan ka diti panagtalag mo kanyak, ha? Ada ngam kayat ko lang ang mati makatulong. Siyak ti padre di pamilya. Iso asyak nga ron ti rumbang amanggad. Di mat day tatiin bagak idikan ka. Kat, apay nga agungat ka ngay. Ibagbagak lang ang mat. Iti kasta, makatulong ako mamatkan ka. Apay nga min na masapol nga ibagampay lang day ta. Nalipatam samot ng tinagsaritaan ta. Alahos tonan. Pasensya ka lakay. Sorry. Maturog tang harodan. Iti kasta, masapa ka mapan agbirok iti trabahom intun bigan. Oh, apay akas ta tilang am Edson. Saan ka kadimanan anaawat iti trabaho? Mama, Ay kat, aganos ka ang agbirok. Saan ka basta maawanan iti namnama? Anya ti amom, amang ano adamat na pinpintas at trabaho nga agururay kan ka. Isu asaan ka pailang anakastrek kadagiti inaplayam. sapay ko mga rotakas ta, mama. Oh, adtoy. Imbaglaan nga inayon yo iti gastusan yo. Di ka agdanag, taibagak iti adim amang tedpay laang iti panggrocery yo. Iti kasta, saan nga isupay apang panunutam. Agyaman ak, mama, ha? Ang uray saan ti pang grocery. Amok ang makabiro kakmit lang iti trabaho. Kabalak dito, mama. Di kan agkad-kad, Edson. No di mo kayat ti maadaan iti utang ana imbag anakam iti kabsat mo. Di bayadam to, into na dan trabahom. Namno ita, tawan pa'y trabahom. Awatam no anyaman titulong amay tadkan ka. Saan laang ba't asika ti mayranod no bilang? Panunutam dagiti anak mo, kastamatan ti asawam. No kasta, awan pa'y trabaho ni Edson, Cherry? Ay, naku na mo Nancy. Agdwa bulanan nga awan trabaho na. Kat, kasano ti paggastusan niyo? Day takat nga ron. May ibusan ti basit nga ornong mi. Diyak amo no sa dinunton ti pangalaan mi inton maibus day jay. Nakababain matimang namnamalatan iti dagiti dadakkel ni Edson. Nancy, Hmm? amangan no adakit di amom amabalin at trabaho para kini Edson. No para ka ni Edson. Awan amok abakanti ang mabalin ng applyan. Ngam no para kan ka, adda. Para kanya? Wen, kinapudno na. Hiring ita ti hotel a pagtrab-trabahwa. Isupay nga rod ti may sarason no apay anakisin narakakan ka ita. Damagag ko mano kayat mo ti agaplay. Tano bilang kayat mo. Siya kun ti makisarita iti boss ko asikan ti alaan da. O sige friend, kayat ko. Ay, saan gaya mo? Anya? Angam apay. Nancy, Oy, Cherry. Di mo sayangan day to'y agundaway. Napintas at trabaho ti agururay kan ka. amangan ngamin no saan nga umanugot ni Edson. Iti anya ko maaga po. Para matlaang kada kayo. Isu nga agtrabaho ka Manumatan atawan at tinungpal mo ti kayat na di ka agtrabaho. Amangan no iti day to'y agundaway kat umanugot matan ti asawam. Ngamin, awan matan trabaho na. Nancy, Panunutam ana imbag tinaibagakan ka, Cherry. Sayang mat. Kasaritam ti asawam, kat ipalawag mo kan kwa na ti amin. Saan ang mabalin nga agtagibalay kalatan? Sayang mat tinalpas mo a kurso. Agsyat naman kabayatan ti panagsarita ta, pare. Ay kat, wala pare. Medyo nabayag na ta di ta nagkita. Iso sigurado nga ano ti pag-istoryanta ita. Ay kat, wala pare.
Imbag man ta nalagip mo ti may nagpa-share dito balay. Oh, kumusta mo ti house husband? Nakarkaro makabandog. Saan ka ni? Iso ngamin ti ka na nga ibagati asawa kanya. Narigat ka no ti agtagi balay. Ngamin, sana malmalpas ti trabaho. Ha? Ay, pudno na ita, pare Archie. Agam, okay lang kanyak. Kabalak pa mat. Iso na lang ta. Tanya, pare Edson. Aging ita. Kasladyak pa lang maaklon ani Cherry ti mangmanggad para kada kami. Samantalang siyak ti padre di pamilya. Pare, anak, ditan. Mawatan ka. Ayam di mon panunutan dayta. Tinapatag, adamang manggad kada kayo. Narigrigat, no duwa kayo nga dalang dito balay. Pare Archie, amangan no, damat amom amabalin na master kan. No ita pare, awan pa mo. Kan may sa, ano ka na gito aguntawa eh. Narigat ti makastrag iti trabaho. Nangruna, kat adan edad mo. Dayta pa yung ti may sa aparikot ko, pare. Fresh graduate ngamin ti birbiro kon daytan. Angam sana bale. Jaklata sumardeng. Ikarigatak lata ti agbirok iti trabaho. Jak kayat nga agnanayon ti kadak lang diti unag ti balay. Napintas ni Cherry pare. Kasanan no damang kursunada kan kuha na di pagtrap-trabahon na. Di lalaki nga dan napintas at trabaho kan baknang. Ado ti kwarta na. Esos, anyan tulagan nga iti laban ti may sa house husband akaskan ka. Oh, Cherry, kumusta ti trabaho? Okay lang, Mat Nancy. Medyo narigat. Yung patsyak ang mairwamak tumat lang. When kasta talaga no agdadamo. Masapul nga enjoyam lang ti trabaho. Iti kasta, mayat ti agbalin na performance mo. Inton mairuam kanton, paisi-isi kanto langan. Wan Nancy, kitagyaman nak ha? No saan agapukan ka? Diyak makastruk iti trabaho dito hotel. Awan na nyaman na, friend. Sayang mo tinadal mo, no di mo may apply iti trabaho. Ken may sa balilat ta kami no adda bukod mo a kwarta. Jay, saan ka amang namnamala ang iti itad ti asawam? Pudno unay dayta Nancy. Iso nga itatawan trabaho ni Edson, si kapay lang tagtrabaho para iti pamilyayo. Wan kat ulitak manan ti agyaman kan ka Nancy. Agyaman nak iti panang itulodyo kanyak, Sir Felix. Awan ang yaman na, Cherry. Pakaragsakak ti mangitulot kan ka. Uraya ka makaunag ka dita balay, oh. Sakto pumanaw, ha? Sige, sir. Kat agyaman nak manan iti free ride. Awanan yaman ako nakmanan. Namnama mo itulot kan tumanan. Sige, sir. Aganad kayo iti panagmaneho yung Cherry, Oh, Edson. Ada kamit gayam dita. asino tinang itulot kan ka? Ay kwa, ni Sir Felix. Iso ti bus ko. Tapay mat nga itultulot mo ti asawak, ha? Kursunadam ka di? Anya ka ka di, Edson. Saan kumamat akas na? Bus ko ti kasarsaritang. Nagbidot ka. Anay ko. Sika, ha? Dahito titandanam. Uray asino ka pa'y. Saan ka akabutang? Nawatam! Akalma ka lang kuma. Anya ka ka di, Edson. Ibatam ni Sir Felix. Isakit mo pa lang dahito lalaki, ha? Apay, gapo ka di tadda kotse na. Gapo ka di tadda posisyon na iti pagtrabaho ma hotel. Gapo tabak nang kat adu ti kwarta na. Idinto tasyak kat jobless. Kasta ka di, Cherry. Agparbang ka kumamat, Edson. Pangasim. Ibatam ni Sir Felix. Sir Felix, pasensya kayo lakuman. Tinasayaan, pumanaw kayon. Siya kunti makaamo dito eh. Cherry. Sige, sir, pumanaw kayon. Kat ulitak manantag kid daw iti pasensya. Manungal daw na di nakasarsarita. Gapulang iti Deja Felix. Mangrugi ka manan abigbigat, Edson. Mabalin ka di. Sardangan na kun may papan iti day tabanang. Dahito iti tandaan, Cherry.
Siguradum lang asaan kayo nga agpatiliw kanyak. Tanubilang matiliwan kayo. Diyak agpangadwa amang patay kada kayo adwa. Anay ko. Apay asinipat na. Aglablabos kan, Edson. Agtrab-trabaho ak para iti daytoy ang pamilya. Iti kas na, adda kanin tayo iti naldaw. Agtrab-trabaho ak, iti kas na, adda gastusan dagiti anak ta kabayatan ti panagadalda. Jak tupay masangon ti agsagaysay, gapo iti kinaado ter aramidak. Ita, pagpanunutan nakpay iti dakas. Apay, kasta ak ka di ak klase ti babae, ha? Garampingatak ka di! Sumayotak ka di! Cherry. Sumangbat ka! Garampingatak ka di ak klase ti babae, ha? Sumayot ka di ti babae nga ingkalaysam tapno pagpanunutan nak iti kas na, ha? Sumangbat ka, Edson! Kasta gayam karugit ti panunot mo. Ne, apay ngay asaan mo pay laang nga inakas ken kinupindag ito'y sinampay, Edson. Ken nakarugrugi ti arubayan ti balayo. Saan kan samot na nagbasbasura? Kita man ne, nagadu tingilaw dito'y balayo. Mama, Anya ka diti aramidam ha, Edson? imay kayo ka di tapnog inspection, mama. One, imayak tapno amuag, no aramidam matlang ti obligasyon mo dito'y balay. Idi ni Cherry ti adda dito eh. Kanayon analinis ken nabanglo ti balay. Ita. Oh, maangot mo dayjay. Saan amaaw-awatan ti angot dito'y unag? Kasla nabangles ajak ammo. Baybay amot tanto'y balay. Mama, sana ka naerwam ka dagiti trabaho dito unang ti balay. Amo yung asigod nga di opisina ti ayan ti trabaho ka. Ken may sa... Apay, di mo ka di kabailan nga aramidan ti obligasyon mo kas may sa padre di pamilya no adda ka dito'y balay. Ha? Amom no niya ti parikot kan ka, Edson. Nangato unay ti pride mo. Kan adda pa'y maisa. Insecure ka ka ni Cherry. Mama, mabalin ka di. Panpanunutam, asaan asika ti rumbang nga adda dito'y unag ti balay. Ngamin, lalaki ka. Apay, anya ngay kumatidakas na iti daita, ha? Awan kan adda ka man iti unag ti balay. No talaga amatino ka nga asawa. Aramidam lata ti obligasyon mo kas may sa nga ama ti pagtaangan. Mama, Mabanbanog lang arudan ti asawa, manipon iti trabaho na. Kastoy pa'y ti madanunan na. Amom, no syaklaang ti asawam, nabayagan asininaan ka. Agyaman kakit di at matino akla si ti babae ni Cherry. Iso asaan mo arumbang apagat atapan. Maminsan pa'y amaamwak nga apaam ti asawam, gapu ka dagita atap mo nga awan mat pangibasbasaram. Siya ko na mismo ti mangibaga iti asawam asinaan na ka. Nagimasan? Cherry. Oh, anya pa'y laang ngay tar aramidam, Edson. Umay kan aggidantan amangan. Nagunagmat daytan asin na ay mo. Apay, ada ka di parikot. Cherry, kaya po tagkid daw iti pamakawan. Iti anya. Gapo ta pinagatapan kay iti dakas. Pasensyahan man. Mababurido akla siguro. Maburburyong dito'y balay. Iso ati lama pampanunot kon. Ngimamok mo at di mo maaramid ti mangloko kanyak. Maminsan, agbirbiro ka kla siguro iti rason, tapno apahan ka. Iso pasensyakan. Kasladyak lang amin maawat, asi ka ti mangmanggad para kada tayo. Sorry talaga bakit? Sorry. Edson, saan mat nagbaliw ti panagkita kan respeto kan ka. Uray na awanan ka iti trabaho. Sherry. Uray pagbalibaliktadan pa iti lubong. Asawa ka lat na. Agasawa ta, Edson. Ket sikat ti padre di pamilya.
Amom ka di amaragrag sa kanak. Asyak mo't ita ti makatultulong iti pamilyata. Nang runa no may papan iti financial. Iso asapay ko mataag tinulong ta. Di ibilang kas kakompetensya. Ngamin asawa nak. Iso arumbang nalaang nga rod nga agbinulig ta iti amin na gundaway. Dayta kumati kanayon mo alaglagipan, Edson. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti inta ikanbiag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat kat manipod iti may sa apagayam, akayat na ti agpailingad itinagan nga idita. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, numaminsan adda dagiti makuna arason no apay nga adda dagiti inna nga agbalbalin ama naging bubukod nga isumatan ti makagapu no apay nga ulpitan da dagiti manugang da. Ket makaaramid da payan iti saan anasayaat adida ammo nga isumat ti mangisadmak kadakwada. Nuapay anakunak ti kastoy, palubusan nakman ang mga istorya iti nagbalin a padas ko. Padas anang tad-adal kanyak nga aging gaita ket pulos ajak malipatan. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Adeta, nalpas kon analinisan ti kusina. Isaronok adagos ti salas. Iti kasta, makalabaak motten. Maragsakan mo't siguro ni nanang. Tanalpas ko adagos dagiti matrabaho dito'y balay. Sheila! Ha? Nanang? Ay, naimatan ti buntog mo nga gonggonay. Di ka pa'y nakalinis iyay salas. Kanay, aldawan, aglaba ka pa'y. Uwan ka di, nanang. Parpartakak nga rudan ti aglinis. Iti kasta, daras amalpas. Anya parpartakan, kano nakabumbuntog ka maglatang agunay. Nana? Ala, partakam ti agunay tanay aldawan. Linisam amin asuli to'y balay. On na ti salas, samon to isaruno dagiti kwarto. Sakan to matan aglaba, nawatam. Uwan, nanang. Kunaklakit din no maragsakan ni nanang. Gaputan alpas ko adagos tinaglinis sa kusina. Ang saan madlata? Ay, kaslaki markaro ti kasjay atrato na kanyak. Manipod na gabrod ni Randy. Kasla saanan amanugang ti pangibilbilangan na kanyak. Ar-aramidek mat amin akabaalak. Tapno ipatagnak mat kumakas manugang na. Ang awan madlata. Aginggat kaano nga taaya ti kastoya panagan-anos ko. Tapno umasidig matirik na kanyak. Hello, bakit? Kumusta kan? Kumusta kan kini nanang? Kasi ti Diyos, nasayat kami mat ka ni nanang lakay. Saan nakakadingap apaan ni nanang? Ah? Saan mat lakay? Okay aklaang ditoy. Sigurado ka? Wan, kunak lang arudan. Pudno asan kami pa'y unay nga sidag iti tunggal maysa. Ang di ka kadiagdanag, ta okay kami laang. Okay aklaang, Randy. Anya nga tan lumasin talaangan. Iti kasta, saan ka na marigatan kini nanang? Agabang tauray ta si digmutlaang di tabalay. Ay, saanan lakay? Gastos laang dayta. Ken maysa,
Kaasimat ni nanang no agmay-may santon dito'y balay. Ang mga no nakarkaron nga umadayo tirik na kanyak no lumasin ta iti pagnaadan. Bakit? Amo mat ti sitwasyon ko saan ka di. Amo mat nga ulila ako na demang. Iso bayam ka di nga agkadwa kami iti maymay sa abubong ka ni nanang mo. Iti kasta, maya si degmi tirik nami iti tunggal maysa. Amo ka masursuro naktumadlaang nga ipatag ni nanang, kas manugang na. Nakasingsingpit ka talaga bakit? Nagasa takunay, kaputa si ka tinaasawa. Big at anak kami suot ka idita. Apay ka di manan May salaang mo't ti makagapo. No apay ngagkaskas tuyak ka, mariminda. Nay, asino manan ay tidakdak ka matam mari idita. Ay katibwisit amanugang ko, maray. Ay, aglablabas ka man ako na akon maray. Di mo man lamalaplap ng tangiwat mo asumanaw iti agkakadakas. Apay aya akasta ka ni Sheila. Kano awang madingar aramiden na ken ka. Nakasingsing petupay, nakagagagat kaan, nasikasupay. Na, di ka kaagyaman ta saan lata nga nagbalbalew nga uray adan ija abroad ti anak mau. Patpatsumot. Tapno amom, plastik da dya sila. Idita. Inagaw na ti anak ko kanyak. Pudno ba? Kita ama, imbes asyak ti pangtangtadan ni Randy iti birok na. Saanin ta iti dayjay moten asila. May kadwa aklaangan iti anak ko, mariminda. Iso ama surunak talaga. Basol day ta asila ti amin. Basol na. Ay sos, talaga adi kag pampanunaw idita. Adan asawa jay anak mo. Iso a natural laan nga ison ti magigam iti swildo na. Di ka kaagyaman, tauray kaskasan o kaik-ikan nakalatamad iti kwartam. Wan angam saanan asyak ti priority na maray. Saan akas idi awan pay day ta sila. Siyak amin ti pangyawatan na iti amin amat gatan na. Iso anasken amayadayok ti anak ko iti dayta babae. Kasadum ko mga aramidan dayta, katagasawa da nga rudan. Ay basta, aramidek amin akabaulak tapno agsinada. Dayta titandaanam minda. Amom ka di ang nakasaritak ni nanang ko itay Manong Randy? Ay kat nasahat ano kasta, Ara. Kat kung stadangay ka numat ni Pilipinas. Nasaya at damot ka no, Manong. Iso na laang, ka na istoryan na saan pa'y gaya mga okay ni nanang mo kanti asawang. Ha? Parparigatan ka numot ni Nana Edita ni Sheila. Kan impang tana kanupay ang mga rami da ito iti pamuspusan. Tapno pag sinaan da kayong agasawa. Anya? Awan mo timbagbaga ni Sheila kasta kanya. Ta saan mat nga rod apulungera ni Manang Sheila. Nakasingsingpet mat nga minti asawa, Manong. Bilibak nga rod iti kinapasensyosa na. Nalabit adinakan kayat pa'y nga ikan iti sakit ti ulo. Iso adinan imbagbaga. Kasi matasawa. Husto pa'y kati ko na. Kaslad na ngamin sa bali agparparik na kanya. Ket, anya ti planong ita, Manong Randy? Nas ka na makasaritak ni Nana. Kastamat ng tasawa. Pagkaking kwa na, nupudnot inamwak. Sana mabaling agnanahayo na kasadyay ti sitwasyon da. Wan amanong, husto day taan na panunot mo. Kasaritam idaadwa. Angam tanangam ti makisarita iti inam, ha? Laglagi pa mga inamlat ta day jay, Manong. Ay, dak man na muna apiakas dyan ni Nanang. Aon pa'y nagustuhan na kadagiti nagbali na nobyak. Nga uri ni Sheila nga asawa ko. Kahit napailangan nga iyadayo kanyak. Gapo siguro ta nasapaan na balo. Sakit agmay may sakapay nga anak. Mabutang siguro, ang mga nupanawam nga agmay may sa. Iso akas di titrato na iti asawam. Ne, apa yun nanay dita? Nagkanano kayo? Ganda rin sana may drawing tiro pa yung kapit kasta lang ayo, nana. Hay, talagang agburburag ti darak, Rigor.
Agborborak ti darak iti dayjay a babae. Mahay-hay bladak sa adi na oras. Ha, suron kaon. Apay kami na yan, nana. Anya tinapasamak. Kala sino ang babae ti dakdakamatin niya ya. Sino kumapay ngay? Jay manugang ko Isumat lagaya makasta ti langayo simungan. Kapugaya may ti manugang niya. Wan, gapukan ko ana. Iso nga imadayumatan tirik na ti anak ko kanyak. Iso adyak topolos mapakawan da dya sila. Saan apulos? Talagang sagit na tumukno sa dilangit. Tiguray ti manugang yun, nana. Ay talaga Iso nga imayak ditoy. Taday paramid kuken ka, Rigor. Ay, lano, nana. Basta kumita akong mata. Katun alangan mat. Siya ti makama. Anya talamidak, nana. Simple lang ti aramidem, Rigor. Agpamarang kang agar aram kini sila. Iti kasta, adda maipulong ko kini Rande. Naitalang ka din, nana. Basic. Inton bigat mat lang. Karugya kong di paparami niyo. Iso na lang takasapulak ti down payment. Adoy. 500 pesos lang. Ninalay dito, mat. At tayo ako kurang na ito. Nayunak tua, inton maaramid mo, ti ipaparamid ka. Ay, sana mabalin, nana. 50% ti daw dawata ka down payment. Kadaaday patrabaho na kanyak. 10,000 ti kabuuan na bayan mo kanyak. Isurumbang na lang. Ang 5,000 mat kuma, ti down payment mo ita kanyak. Anya, nagninamatan. Ikatwa na. Abay, just. Ay, apay, awan lat bawas na matan, Rigor. Awanan, nana. Di kagda nagtasyurbol, mat. Di kayat ko sa wan. Siguradong agbaligi kayo, di kayat yung pasamak. Onya, kayat yung wala saan. Kayat ko. Sige, tagawid akbay. Agsubli akmatla ang adagos. Mangalak lang iti kwartay di balay. Urayam ti panagsublik, Rigor. Sila, balasan ko! Sila! Oh, Tata Puldo, da kayo matgayam. Apay ka di. Ni Edita, intaray da ito ospital. Anya, Ay, angam, apay tata. Anya tinapasamak ka ni Nanang. sigom ka na kita nakakita. Agdardaras ka na o nagbalasew. Isuan na nung par. Kitidakas, intarayan tinakapadong parking kuana. Diyos ko. Sa dilo ti ayan ko. Oo, di kay pa'y unay agkut-kut eh. Ang mga numakapadagas kada kayo. Adda kayo dito yung ospital, Nanang. Na-aksidente kayo. Naimbaglaangan. Taada-adagos nakakita kada kayo. Iso nga intaray da kayo matadagos dito yung ospital. Timaray nga minti nakadungpar kada kayo. Uwan, malagip kunti amin. Gapo iti panagdardaras ko ang makaawid. Dinardaras ko mat tinagbanlasew. Kadyak nakita adagos nga dagayam lugan iti masikikak. Kat, kumusta tirik na yun, Nanang? Nagsakit intero abagik. Sigun ka dagiti doktor amang tamtaming ka na kayo. Ang mga no medyo mabayagan ka no sa kayo makapagnamanan. Anya? Saan? Apay na pasabag tikas na kanyak. Apay. Oh, maladingit na nakuunay ti ka sa napasamak ni Nana. No kaano nga awanak dita. Isumat ti pan nakaksidente na.
Kasimat numabayag pa saan to makapagnamanan. Di ka madanagan lakay. Jak baybayan ni nanang. Ikarik nga ramidag amin akabaulak ang mga iwan kan kwa na. Nagyamanak bakit? Tay tilikudan ti amin ama di atrato na ken ka. Nagsayaat ka latakin kwa na. Ha? Di ka naglibak bagay. Oray di mo ibaga kanyak. Amok ti mapaspasamak di tabalay. Randy, Inistorya amin ni Ara kanyak. ni Ara, kunam? Wan bakit? Di mo't naibagak idengken ka. Amay may sa akumpanya ti ayan mi titoy. Uwan, lakay. Malagip kon. Naistorya ka nun ni Nana Mindakin ni Ara. Ti sana nasaya at trato ni Nanang ken ka. Isu ana amuak bagat. Ala, bayamon lakay. Lipatan tayon tinapalabas. Kasapulan ni nanang timang tulong itaken kwa na. Asino ako kumamat nga tapno mangipaidam iti dayta. Nakasaysayaat ka talaga, Sheila. Sapay kuma, tamakita mo't ni Nanang deta kinasayaat mo. Kat aklunan kin ipatag na kamutten, kas manugang na. Umusta ka, Mari Edita? Daytoy, kaslaak nakakulong iti daytoy di pilid a pagtugawan, Mare. Sana balay, tama kapag nakantumatlaang. Isuna lang taanusam Ngamain, talaga medyo mabayagan pa'y siguro. Masapul nga may agpa-therapy ka pa'y. Ay, apay anapasamak ti kastoy kanyak, Mare. Awan mo't madingar aramida ka. Panagkunak ket si kamet laang ti makasungbat kadagita sa ludsud Maray. Mare Minda, Mas daawak laang Maray. Ngamen, sigaw kadagiti nakakita ken ka. Nakita da ka kano anaggapaw iti balay ni Rigaur. Apay, anya ti made nga inaramid mo iti balay dayjay a taaw dayjay siguro ngagpaiso ti makagapo. No apay kastoy ti mapaspasama kita kanya. Gapo iti daka sa panggapo iti padak a tao. Dinusanak ti Diyos. Nay, anya ti kayat mo asawan Mari Edita. Adayta, nalpas kayon a pinadigusan nanang. Nakasukat kayo matan. Agbati kayo pa'y dito tamapanak ijay kusina. Agluto ak iti pangaldawan tayo. Sheila, agyaman akon. Nanang? Itilikudan ti madingay nararamid ko kan ka. Saan ka nagbaliw? Nasaya at lata ti tratom kanyak. Katita, pagsirsirbian nakpayan ka po iti kastoya kasasaan ko. Kinapudno na, nanang. Kayat ko ngamin nga akseptaran kan ipatagda ko mamatan. Kayat ko amarik na kan mapadasan ti pamatag ti maysa nga ina. Sheila, Awan rin ba nga pagdanagan niyo? Ngamin, amin nga inararamid yo kanya. Jak imbagbaga ka ni Randy. nakasaysaya at ka talaga, Sheila. Katsapay ko maata mapakawan na ak. Gapo ka dagiti saan anasaya at ngay nararamid ko iti kalabas. Kasta mo iti madiaplano kan ka. Nga iso ti makagapo no apay na aksidente ak. Pakawanan na ko anak. Inawagan dak iti anak. Kayat ka di asawon dayta. Uwen, Sheila. Awaten kan kas manukang. Kat ayaten kan ipatag kamutan kas pudpudno nga anak ko. Ay na, agyaman ako na inana. Sheila, anak ko. Kamaudyanan na. Nasumbatan matlangan tinabayagan nga ikarkaranak ko. Agyaman ako na inanang. Agyaman ako na Diyos ko. Agyaman ako na.
Ita, Miss F, nagforgodan ti kakaisuna nga anak ko. Adadwa nga anak da ni Sheila. Dadakkelan dagiti apukok kat kaasi ti Diyos. Ininot ang nagsubli iti sigod ti pannagnak agingga ang nagimbagak. Siyak nga rod ti ad-ada ang mga asikaso kadagiti apukok ita. Kat manipod idi, nagbalin kami matan anasinged ken ni Sheila. Pagbababawyak amin an aramid ko kinkwana. Ket pagyamanak unay ti Diyos. Ngamin, inpaayan nakpay iti may kaduagon daway, tapno masulnitak dagiti nagkurangak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, idita. Ken ka pagayam, idita. Nuapay met ngamin ano maminsan, masapol a masaktan tayo pay. Masapol nga adapay dakes a mapasamak kada tayo sa tayon to makaamiris. Banag asaan ko maarumbang. Nuan yaman dagiti ammo tayo adakes saan tayo kuman nga aramidan. Iti kasta saan to nga agballatek kada tayo ti dakes nga aramid tayo. Alakastan pagayam idita ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo. Alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inta ikan biagita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged itinagan Araysa, manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, innam atawan mi metten nga agayan ayat ka ni Jerome. Nang rugi ti ayan ayat mi, idaadda kami pailang iti first year college iti maysa a university dito'y lugar mi. Gaputan na bayag kami meten nga agayan ayat, ninamnamak nga ison ti lalaki ang makadannak aging gatong palbiag, banag ang nagbiddutak. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Adto ti kwartam, ray sa anak ko. Sa nga 10,000 amin dayta. Ha? Ni, sobra daytoy tatang. Ay na. Kunak man no agbayad ka iti tuition fee, ako nam. Uray agbayad ak, sobra latta tatang. Ay intad nga minyan tim Aloisa ti swildok iti makabulan. Iso nga dami nawadwad na maited ko itakan ka. No da mabati din inutom nga allowance mau. Agyaman ak unay tatang. Awanan yaman na anak ko. Basta igaid mo ti agadal Wen tatang, ikarik day ta.
Kat sapay la kumatagan anad kayo mat iti inal daw apa nagmanmaneho yu iti truck. Jack pa'y napapirmahan ti clearance ko. Panag-exam gaya man inton bigat. Anya? Tapay, anya tinararamid mo. Nagwayaan ti manong aldaw apa nagpapirmam kumay ti clearance. Aging ka ngamin ita. Saan pa yan nagipawid na tatang iti kwartang aramatek? Jack pa'y lang nakabayar iti accounting. Ay sus, Jack samot maka-exam inton bigat. Ay nako, Jerome aya. Apay nga itala nga ibagam kanyak. Insap-sapam kumaa. Ha? Mano ka diti masapol mo? Pautangan ka pailaan. Adapay mat nabati iti intad ni tatang nga kwartak. Nakababayin kan ka. Ang mga numasapol mo. Saan? Nakabayad akmatan. Iso adjakon kasapulan. Diya lang pang allowance ko naskan ang maka-exam ka inton bigat. Iso abuludang pailaan ti kwartak. Agyaman na, Raisa. Amangan no ad extra a kwartam, friend. Pautangan na kumapay laang. Jak pa'y ngamin nakabayad iti abang ko. Eksakto lang ngamin nga imbayad ko iti tuition ko di impaw dananang. Ay, pasensya ka lang kuman, friend Awan may pautang ko itakan ka. Kasta ka di, friend. Impautang ko ngamin ka ni Jerome dyan na bati a kwartak. Saan mat lang ngamin na nakabayad iti tuition na. Narigat mat no saan na maka-exam. Kasta ka di. Ay, kasano da ito yan? Sapay nag-strict to di landlady mi. Padasag amang ibaga ka ni tatang inton malam. Barang adapay kwartana Ngam no awan, pasensya ka talaga, friend. Sige man nga rot, friend. Kat agyaman ak unay. Agyaman ako na, Raisa. No saan agapukin ka? Jack naka-exam. Anya kalakit din aya. Agayan ayat ta. Iso arumbang nga agtinulong ta no agkasapulan ti maysa kadata. Kaano kaya mamasapol mo di kwartam? Saan pa nga ita? Ibagak tulat ta ka di. Adapay mat allowance ko. Agyaman na ka. Ay, aging gaita. Awan pa'y naawat ko apawit ni tatang. Amangan mat no na-delay lang ti panagsweldo da. Iso ano maminsan nga awan pagbayad mo. Ibagam ko maadagos. Saan atay ibagam to lang nga into no last minute. Imbaglangan. Tadanobya kakaskan ka. No awan, diyan ka mo. Mala, mapantakit din ni Jikantin. Intamangan, di ka madanagan. Siyak ti makaamong agbayad iti kananta. Ilibre ka, Jerome. Ay, manulaang mata na bulan ti orayan ta. Ag-graduate tayo matan. Wan nga rod, friend. Ay, kumusta gayam ti kayan ayat mo? Makagraduate ka di matlang? Ay, dayta nga rod, friend. Panagkunak saan ang makagraduate ita ang tawan. Ado nga aming dagiti nasken nga ilagpas na. Kasta ka di. Ay, anya nga rod. Basta saan lakit di ang mapukpukawan iti namnama. Naimbag ka da kayo kini Jerome, tagidan kayong agradwal. Wen nga rod. Kasi ti apo. Ado man dagiti pagkurkurangan mi. Ngam, pagtintinulungan mi ti amin abanag. Nang ro na iti financial. Dayta nga rod, ngambilibak kan karaysa. Ar-aramidam ti amin, matulungam laang ni Jerome. Katuan mata, friend. Napatag kanyak ni Jerome. Iso nga aramidag amin akabaulak amang tulong kan kuana. Nakaragragsa ka kunay. Gaputa nakitak tinagan ta adwa. Iti list dagiti a-graduate. Wen nga rod, oray siyak, nakaragragsakak mat. Kamaudyanan na, ag-graduate tamatan. Agyaman ako na ya. No saan aga po iti tulong mo kanyak. Kadagiti amin na sakripisyo. Kaya nang runa iti pinansyal. Sanak siguro ang makagraduate. Jerome, awan anyaman na dayjay. Kas iti kanayon ko nga ibaga. Agtinulong ta. Kalpasan ti sumagmamano abulan. Ag-review tan. Iti kasta, makapag-board exam ta adagos.
Patsya ka ba ilang tada ito eh? Uy na. Iso akalpasan ti graduation. Mang sapulak iti panggadak. Tapno adda mausar ko iti panag-review ta. Congratulations, Ray, sa anak ka. Kasta matengkeng ka. Jerome Parauk. Agyaman kami unay, tata. Agyaman tatang, utang ko kan ka ti amin. No saan aga po kada kayo? Sa anak mo da makagraduar. Mawanan yaman na anak ka. Pagrebengak day ta, kasapam. Ay, kamaudyanan na. Naggraduar mo't lang ay, dagiti anak ta, balayan. Ay nahawon nga road abalayan. Nagbiit ti panawon. Ay, balayan ko na. Tawa mo sa balya, papanan na. Ala ni tatang. Ay wun abalayan. Isunto matlaan nga agpaiso ti turong na. Ay, kit, wait, anak ka. Iso nga itata, nakagraduar ka yawn. No makasapol kayo iti trabaho, ay ka igaadyaw ti agurnong. Kalaysa kayo na. Ay, sana ya, Jerome Barauk, ha? Ay, kit, una, tata. Di nakawagan iti tata. Tatang ko na ma. Ha? Una, tatang. Ay, una yan ti kastoy. Oh, apay. Simbro man ti sakit ni nanang. Nausar ko man ti ururnong apara iti panag-review ka. Kasta ka di? Ay, kasta talaga. Anya ngay nga ron, kat napatpatiglat tatibiyag ni Auntie Delia Sa bagay matkid di. Saan ka madanagan? Tano bilang takurang ti kwartam to. Ada siguro may pautang kung tumanan ka. Ah? Adamat na ornong ko asweldok. Diyak ba't naggasgastos? Ken may sa. Adamat ni tata nga mabalin nga sitgan. Nakababayin mat unayin kan ka. Anya ko mati nakababain. Pagsayaatan tamat dagito eh. Basta ibagan to kanyak no kurang ti kwartam. Ag tinulong ta. Oh, kumusta matan ti pa nagtrabaho, friend? Ayos lang, friend. Ayos mat ti pasweldo day pagtrabaho. Nasayat ano kasta? Tapno makaurnong ka iti usaram iti pa nag-review tayo. Wen nga rod, Kat, kumusta kayo matan kini Jerome? Ayos lang tamat. Agtrab-trabaho matlaang ni Jerome. Tapno adamat mausar na nga review. Nasaya at no kas na. Ayun gayam, may bagak laang ha. Ngam di na ko magurguraan. Ha? Anya day ta? Naku na ngamin ni Jordan kanyak idi na minsan. Nakita na kano ni Jerome. Adda kadwa na asabali a babae ijay bar ijay ili. Ha? Amangan kit dimot no sa bali. Amangan no sana ni Jerome tinakita na. Sapay la ko matakas ta, friend. Ngam ko namat ni Jordan nga isong. Tapinansin na pa'y kano ni Jerome. Anya? Awan nga min tinaybagbagan ni Jerome kanya kakasta. Salud-sudak tuman. Apa anak ka? Itay pa adi ka makaid na. Igamot ti silpon mau. Apa ada parikot mau? Awan matatang. Ah. Jack lang amin maawagan ti cellphone ni Jerome. Idirabi ipay laang. Ay, Madandan aganak matan. mangan met no da pakakumikuman na. Sapay la kumaatakas tatang. Madanaganak lang amin. Italaang anapasamak ti kastoy. Di naman laimbaga no sa dino ti ayan na. Uno, anya dita. No di mo makuntak. Aginggat agmalam. Ti kasayaatan nga ramidam. Ingkay di balay da itong bigat. Tapno amaw. Amangano adala ijay. Uno, masakit nga ta. Jack amo tatang. Mapanak ka talaga inton bigat no Jack pay la makontak. Naimbag nga oras yo, auntie.
Nay, kastamot kan kabalasan ko. Naimbag man, tanakapasyar ka dito. Wen, auntie. Imayak, tadyak namin makontak ni Jerome. Ada ka di dito eh? Ay ikwa. Kinapudno na, kapampanaw na laeng. Sayang tadi mo nadanon. Anya? Urayom aging kainton malam. Ay, saan, auntie? Adamat lang amin trabaho kita. Nag-half day aklaan. Gapo ta imayak dito eh. Kasta ka de. Ay katala Ibagaktukan ko na nga imay ka. Awan ka di cellphone na, auntie? Ay ikwa. Adamat nakita nga igam na idirabi balasan ko. Kasta ka di. Alang arod, auntie. Pakibagan tulatan ken ko na nga imayak. Imbes na mapanak agtrabaho ngam saan, naawan anak itimod. Iso nga imayak lang dito'y balayo. Amok nga mina day off mo ita. Kumusta tinapanam ijay ayan da Jerome? Nadanon mo ka di? Saan nga rod? Ay, jak amo na niya ti mapaspasamak iti day dya lalaki. Awan man lat parik na na. Ay, una yun ni Jerome. Kala at matanday tangar aramidan na. Awan nga rod. Ay no, makapa-overthink mat. Saan akit din na makakonsentrate iti trabaho. Ay na, amangan kit dimot no da sa bali apakakumkumikuman na. No bilang man takas ta, ipakaamo na kumamot kanyak Tapno sa anak nga agpampanunot iti anya laditan. Ti kasayaatan nga aramidam, ni Oscar ti saludsudam. Iso tinasingad agayem na. Sigurado nga amo na ti mapaspasamak kini Jerome. Wan nga agpaiso niya. One friend, mapan ka kan kwa na. Oh, Raisa, zikamat ka yan? Wan, siyak nga rod, Oscar. Kaslada na patag nga ibaga ma. Kumusta ka matan? Italang manan nga kita ta. Kasla, busy ka na iti trabaho ma. Awon nga ron. Kanayon nakngawan dito balay. Tunggal aldaw ti Domingo ti kadak dito eh. Kas ita, ibagman ta nakapasyar ka. Wan, mayak ta sa ludsudan ka kumama ipapan ka ni Jerome. Ha? Jerome ko na. Kunak man nung nag-break kayon. Ha? Nag-break ko na? Saan mo ta? Anya? Iso nga minti na ibaga na kanyak. Idi na udi anapan kami ili. Sana pud no dayta. Kinapud no na. Iso nga rod nga imayak ita dito'y ayan mo. Tamok nga minanasingad kayo. Amom na niya ti mapaspasamak kan ko na. Mano nga minan nga aldaw ajak makontak ti cellphone na. Ajak amo, no imblock nak nga tawon no anya. Anya? Kaya't nasa man, inulbudan nak ni Jerome. Una yan. Gapulang iti dadya babae. Naiturod nak nga inulbudan. Anya ti kayat mo asawan. Pasensya ka, iti baga ka. Yan isutipod na. Malaksit kan ka. Ada sa bali a babae iti biyag na. Ada sugar mami ni Jerome. Pangasim, Oscar. Ibagam ko makanyak no sa dino ti pagnanaudan day jay abamai. Sana ka pumanaw aging gasan mo nga ibaga. Panagkunak. Nasaysayad langan. No si ka mismo ti dumistansya. Saan kang agaramid iti wagas tapno maurnos ti amin. Ngamin, amok nga idi pa lang. Kat adan limad nga raramidan na. Anya? Jay babae. Iso takin ko iti bar. Kan, saan lang nga radya ti negosyo na? Ado may isa business woman tinang isukatan na kin ka. Anya? Dahil tanga ro, tijak mawatan kan ko na. Nalabit, aga po iti kwarta. Unay matanti kastoy nga inaramid ni Jerome kanyak. Iti kinabayag mi nga gayan ayat. Jak pulos ni namnama nga aramid na ti kastoy. Amangan met no sana po no tinamo manakaw. Imposible tata ang talagkag ni Oscar. Saan amang ibagad ay jay iti saan apod no? Ay, kahit kasarita man ni Jerome. No, anya ti bagana. Ngam no bilang man tapod naw. Ay, pangasim
Di kag pangadwa makiwinaswas ken kuana. Awan tinasayata masakbayam ken kuana. Naya na pa nagpampanunod ti lalaki dayta. Ay, no siya klamay sa awam mo ti sa pulan na ken ka. Napintas ka, Mike. Nasingpet ka pa'y. Ay, loko na jay ajiraw. Ay, tatijak maawatan, tatang. Noan niya tinagkurangakan ko na. Indam atawan ti ayan ayat mi. Ado na panubok tinaglabasan mi. Impay kumat amin. Ngam apay anaramid na timang loko kanyak, tatang. Apay. Nalabit, aga po iti kwarta, ah. Apay ngay may kapailang dito'y balay. Naku na kami ni Nanang, ngayon may kaiji balay din na minsan nga daw. Iso nga imayak. Amukon ti amin. Ita, anya ti ibagam. Ha? Anya ti ibagam kunak! Pakawanan nak. Ano ko? Nagawan matanabain mo. Nagpuskol ti ropa man ang arami di ti kastoy kanyag. Unay ka matan, Jerome. Anya tinakita mi ti Dayjay a babae nga awan kanyag. Gapo ka di iti kwarta. Jerome! Saan matakas na? Napilitan lang, mangindinakan ko na. Ngamin ka, masikog. Awanan kay tibain. Inaramid ko amin nakabalak. Impay ko mat amin ngayat ko kan ka. Panangisakit kan pamatag. Impay ko. Ngam sinayang mulaang. Gapoy ti babay anabiit mulaang anama mo. Ita, masiguradom ka di asik ka ti amati sikog na. Iti kinaado ti babay. Apay nga isupay lang. Apay! Kunakon kat. Pudno tinaibaga ni Jordan kanya. Una yan ti kastoy, friend. Ay, Jack, amo na niya ti panunutak kita. Ada ka din closure yo. Awan pa'y, friend. Ti maudi pa nagsarita mi. Ti pa nakiwinaswas kun ken kuana. Jack, lakit di kayat nga ornosan mi pa'y ti amin. Jack, lakit di kayat nga ornosan mi pa'y ti amin. Iti naramid na kanya kakastoy. Ay rumbang laang friend. Saan mo a-deserve ti lalaki ang kaskan kwa na? Pasensya kan iti pa nagsasaok. Ngam nagmaagmatan ni Jerome. Anya nga ron na iso ti pakaragsakan na. Di naman la pinanunod ti innam atawan nga ayan ayat mi. Anya nga ron. Adayo abakbak ng piman day jay a babae. Anya lang at taunay tinagkurangakan ko na tapno aramida na ti kastoy kanyak. Panagkunak, awan ti nagkurangam, friend. Ni Jerome ti adda nagkurangan na. Ngamin, di na kaimpatag kas iti panangipatag mo ken kwa na. Sa anak-anak isinarakan ka. Tapno ornusan ta ti amin, Jerome. Ngam Reza, nakasarita ko ni Rose, asaan ko nga ayatan. No daman obligasyon ko. Kat tilang agbalin nga anak mi. Anya, Isaw pangasim ko ma. Urnusan ta ti amin kadata. Ikarik asaanan ang maulit iti kaano man. no ti panagkunam. Katkas karina laang ti mamakawan kan mga klon iti inaramid mo. Nagbidot ka. Total, nagayat ang matday ta nga inaramid mo. Isotak daram. No saan mo nga ay ayatan day ta aros. Sursurwam para iti agbalin nga anak yo. Saan ka ko mga agbalin aman aging bubukod? Reza, Kabaalan kaalipatan. Kabaalak alipatan ti amin. Nang runakan ka. Ipamaisamon ti oras mo. Kan atensyon mo iti babay anang isukat ang kanyak. Katsapay la ko mataag na na yun ti ragsakyo. Lipatan nak. Talipatan kamatan.
Miss F, nagsakit nga aklunen, at iinam atawan nga ayan ayat mi kat namin pinsan anaputad, gapulaang iti babae, anabiit na laang anaamam mo. Manumet atawan tinaglabas, sakbayak anaka-move on. Iti agdama kat agtrab-trabaho ak dito'y lugar mi, kat agingga ita, balasang ak paylaang. Kasla mabuteng ak meten amakiin na yan ayat manen. Kasla nadidigra ak ngaminen, kat numabalin jakon kayat amaulit manen ti pan nakapasakit ko. Dahiti mantipadas ko ajak tupulos malipatan, kat pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa, kat nangiyornos, para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Raisa. Agyamanak pagayam Raisa iti daytoy apakasaritaam. Nagrigat man nga aklonen ngem anyangay nga rod, nalabit asaan nga isutigasat mo. Di ka ko maagbuteng nga agayat manen. Patsek adumteng tulat ta ti lalaki akagasat mo. Alakastan pagayam Raisa, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Donna. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.